Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Balik lagi di channel saya, Debbie Pertanti. Apa kabarnya semua teman-teman? Semoga sehat selalu ya, amin. Oke teman-teman, kali ini saya lagi cari lokasi teman-teman. Dan saya bingung harus kemana. Nih, saya cari dulu lokasinya. Setelah itu saya akan buka tenda dan kita akan solo camping teman-teman. Mantap.
Oke teman-teman, ini saya udah selesai buka tenda, udah cari api juga. Mudah-mudahan gak hujan guys, karena tadi udah mulai gerimis. Saya capek banget harus pasang flashlight lagi teman-teman. Baju saya udah basah, udah keringetan. Panas banget, karena mau hujan mungkin. Ya udah, kalau hujan kita aktivitas di dalam tenda aja teman-teman. Kalau nggak hujan, kita akan lanjut untuk bikin api unggun. Kita masak dan kita akan explore. Nanti malam saya akan ceritain saya camping di mana teman-teman, lokasinya seperti apa. Sekarang saya mau bikin kopi dulu, santai-santai dulu teman-teman, karena sekarang juga baru jam 2:30. Mantap.
Oke teman-teman, nggak kerasa ini udah di jam 5. Kayaknya saya mau nyalain api unggun aja teman-teman, karena ribet ya kalau nyalain udah gelap. Mantap. Oke teman-teman, dan ini hujan. Jadi pada saat tadi udah nyalain api unggun, saya prepare untuk masak teman-teman. Ternyata hujan guys, jadi nggak bisa ngapa-ngapain. Aduh. Oke, lanjut nanti ya teman-teman. Mantap. Oke teman-teman, ini hujannya udah berhenti. Alhamdulillah nggak lama. Dan ini saatnya saya masak. Udah nggak bisa nyalain api unggun teman-teman, karena kayu yang tadi saya cari udah basah semua teman-teman. Aduh, kacau. Ini meja aja sampai basah. Bangku basah, udah nggak sempat lagi buat masukin teman-teman, karena hujannya langsung deres banget. Udah, ini nggak usah dipakai kursinya. Oke, kita lanjut masak ya teman-teman. Mantap. Saatnya kita main masak-masakan guys. Basah lagi, pengen dulu.
Kayak suara gemuruh guys. Oke.
mantul. Sambal udah jadi guys. Waduh, mantep nih guys. Mari kita makan. Oke teman-teman, ini masakan udah jadi. Saya bikin ayam geprek teman-teman, langsung dicobek. Oke, gini aja udah nikmat teman-teman. Bismillah ya. Aduh, mantep lah ini pokoknya. Saya sebenarnya nggak berani banyak-banyak nih sambalnya teman-teman. Oke, kita makan pakai tangan aja teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat makan semuanya. Mantul. Pedas betul. Ini namanya ayam geprek sambal setan teman-teman. Bener-bener bikinnya di tempat setan. Ini kurang satu teman-teman, sayur asam. Karena udaranya habis hujan, dingin. Ini pasti mantep banget kalau pakai sayur asam. Pedas banget.
Oke, saya lanjut makan dulu ya teman-teman. Mantap. Oke, teman-teman. Alhamdulillah udah selesai makan. Nikmat banget, teman-teman. Aduh. Itu kalau ada sayur asam ya, itu udah pasti nikmat banget, teman-teman. Luar biasa nikmatnya tuh pasti bertambah. Oke. Saya mau ceritain lokasi ini, teman-teman. Historinya seperti apa dan kenapa saya bisa camping di sini, teman-teman. Karena seperti yang teman-teman tahu, kalau misalnya saya camping itu pasti saya maunya tuh yang ada historinya, teman-teman. Nah, ini masih tentang video saya sebelumnya yang membahas tentang pesugihan, teman-teman. Kayaknya menarik ya untuk bahas pesugihan itu, teman-teman. Saya sekarang ada di daerah Bogor, dan tempat ini dulunya itu adalah tempat pesugihan, teman-teman. Dan pesugihannya ini adalah meminta kepada siluman kera, teman-teman. Tapi nggak tahu ya sekarang masih ada atau enggak, teman-teman. Tapi dari cerita warga yang sempat saya tadi tanyain, teman-teman, pada malam-malam tertentu seperti Jumat Kliwon, malam Senin apa gitu tadi, saya lupa. Nah, dia tuh sering kayak suka loncat dari pohon ke pohon lainnya, teman-teman. Tapi kayak bukan monyet biasa, kayak pohon itu gede tapi kayak langsung gini loh turunnya, kayak bebannya tuh berat banget. Nah, ada juga orang pintar di sini yang orang bisa lah ya, bukan orang pintar. Orang bisa dan memahami hal-hal seperti itu. Dia suka bilang kalau misalnya di sini itu silumannya itu masih ada, teman-teman. Dan bahkan kata beliau, dia masih suka minta makan atau minta seperti dulu pada saat dia disediakan, teman-teman, seperti entah kopi atau bahkan yang udah parah itu adalah darah, teman-teman. Itu dari tadi suara itu adalah suara kaleng, teman-teman, yang dibuat kayak klecer gitu. Saya tadinya mikirnya itu juga suara apa gitu kan. Tapi tadi saya ketemu bapak-bapak baru pulang berkebun. Saya tanya, Pak, itu suara apa? Karena juga suaranya kayak suara ayam, tapi beda juga gitu kan. Karena terus-terusan, teman-teman. Karena dia muter terus kan. Nah, saya dibilangin kalau itu adalah suara kaleng, teman-teman. Jadi kayak dia muter-muter gitu terus. Tapi suaranya tuh kayak suara orang ngorok, tau gak sih? Ngorok tidur gitu. Dengar gak, teman-teman? Kayak ada langkah, sumpah, dari arah sana. Ya, saya balik dulu ya kameranya ya. Bentar, teman-teman. Nah,
dari sana. Kedengeran gak sih? Bahkan kayak suara orang kayak ngorok gitu gak sih? Tapi katanya itu suara kaleng. Ini saya jadi bakar sampah teman-teman. Kenapa? Supaya biar ada apinya, biar ada asap. Ya teman-teman dengerin ya. Tuh kalau nggak saya kasih senter kayak gini penampakannya. Ini kalau saya kasih senter. Kedengeran gak sih? Kedengeran itu kayak orang ngorok kan? Wah, hujan lagi. Hujan lagi guys. Bayangin jarak pandang saya, kalau saya nggak selalu standby pegang senter, itu nggak kelihatan sama sekali teman-teman. Tidak terlihat apapun, ya kan? Karena ngeblind semuanya di saya. Tuh, ini kalau saya nggak pakai senter ya, saya cuman kayak ngandelin lampu tuh di depan saya doang. Oke teman-teman, saya santai dulu, perut kenyang, hujan turun. Kayaknya saya tiduran cantik dulu teman-teman. Oke, saya masuk tenda dulu ya teman-teman, karena ini sudah mulai rintik-rintik lagi. Mantap.
Oke, teman-teman, saya mau istirahat dulu. Tapi saya nggak bisa taruh kamera di luar karena ini masih gerimis, teman-teman. Saya takut saya ketiduran dan ini kehujanan. Nanti jadi nggak selesai kontennya, teman-teman, kalau misalnya handphonenya kehujanan, mati. Wah, ribet deh, teman-teman. Jadi saya istirahat dulu aja, kamera saya matiin. Nanti pada saat saya kebangun, kita langsung explore aja, teman-teman. Mantap. Terus guys, yalah, tidur aja, teman-teman. Mantap. Oke, teman-teman, ini hujannya makin deras dan pasti teman-teman bertanya-tanya kok saya ada di sini gitu kan. Jadi pada saat tadi saya di tenda, yang saya bilang saya mau tidur, nggak lama itu saya disamperin, teman-teman. Jadi untuk masuk ke dalam tadi, saya itu harus ngelewatin satu warung, dimana saya izin juga kalau misalnya saya mau camping di dalam. Dan istilahnya warga setempat juga tahu kalau misalnya ada saya di dalam gitu loh, teman-teman. Dan ternyata saya sampai disamperin, teman-teman. Nih, sama kelihatan nggak? Ya nggak kelihatan. Sama anak yang punya warung, teman-teman. Saya disamperin, katanya itu ngeri kalau misalnya hujan terus-terusan sampai pagi kayak gini, ngerinya longsor, teman-teman. Karena tenda saya di bawah aliran air kayak gitu. Jadi ngeri kalau misalnya air itu kelewatin tenda saya, terus amit-amit nauzubillah terjadi longsor, teman-teman. Jadi saya disuruh untuk di warung ini dulu, teman-teman. Dan kayaknya juga saya nggak bisa lagi untuk melanjutkan campingnya, nggak akan ada bisa lanjut untuk explore-nya, teman-teman. Kayaknya saya udahin di sini aja, teman-teman. Dan solo camping kali ini kayaknya gagal, teman-teman. Kita nggak bisa perkirain ya, teman-teman, di alam tuh seperti apa. Dan alhamdulillahnya masih ada yang mau ngingetin saya, sampai berbaik hati banget nyamperin saya di tenda, teman-teman. Oke, terima kasih, teman-teman. Dan tunggu aja video saya selanjutnya. Semoga cuaca bersahabat dan bisa selanjutnya kita bikin video solo camping, bisa explore, teman-teman. Ini hujannya makin gede, teman-teman, angin juga. Oke lah, mantap, teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman.